Zina la Tate ndila Mwana ndila Mzimu woyera. Abale yanga okondeka ndikulandireni so lero pa programu yathu ya tilankhuleni Ambuye. Lero ndipo 5 March mchaka cha 2024. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Daniel chapter 3 verse ya 2 kenako kuzapitiriza verse ya 11 mpaka na 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Felista Majawa kuchokera ku St. Jerome Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ichokera Salimo 25. Ndipo utenga wathu wabwino tiutenga kuchokera Mateyu 18 ndime ya 21 mpaka 35. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Belo kuchokera ku St. Jerome Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Muzimvera malamulo ndi malangizo onse amene ndikukuphunzitsani. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Pa nthawi iyi Mose anati, tsopano inu Aisraeli, muzimvera malamulo ndi malangizo onse amene ndikukuphunzitsani, kuti mukhale ndi moyo. Ndipo muzalowa ndi kukhazikika m'dziko limene chauta Mulungu wa makolo anu akukupasani. Ndakuphunzitsani malamulo ndi malangizo onse, monga momwe chauta Mulungu wanga adandilamulira. M'dziko limene muzalowa ndi kukhalamolo, muzikamvera malamulo amenewa, mukawasunge ndi kuwasata. Ndipo chimenechi chidzaonetsa anthu a mitundu ina kuti ndinu anthu anzeru ndi omvetsa zinthu bwino. Akadzamva malamulo onsewa, iwowo adzati, mtundu umenewu ndi waukulu, wanzeru ndi omvetsa zinthu bwino. Palibe mtundu wina uliwonse, kaya ndi waukulu chotani, umene uli ndi Mulungu wokhala pafupi nawo, monga mmene Mulungu wathu amakhalira ndi ife. Nthawi zonse tikamuyitana, amatiyankha. Palibe mtundu wina uliwonse kaya ndi waukulu chotani, umene uli ndi malamulo ndi malangizo achilungamo, onga awa amene ndakupasani lerowa. Mukhale tcheru, ndipo musayiwale zonse zimene munaziona. Zimenezo zisachoke m'mitima mwanu pa moyo wanu wonse. Muzizifotokoza kwa ana anu ndi kwa zidzukulu zanu zomwe. Mawu a Ambuye. Tokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Fanizo la wantchito wosakhulupirira mnzake. Pamenepo Petro adafunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi m'bale wanga atamandichimwira, ndidzamkhululukire kangati? Kodi ndidzachite kufikisa
kasanu nkawiri? Yesu adamuyankha kuti, kodi ndikuti kasanu nkawiri kokha ngati? Ayi, koma mpaka kasanu nkawiri kuchulukitsa ndi 70. Ndipo ufumu wakumwamba tingaufanizire motere. Panali mfumu ina imene idayitanitsa antchito ake kuti ionenso bwino ngongole zawo. Atangoyamba kumene adabwera ndi wantchito wina amene anali ndi ngongole za ndalama zochuluka kwa basi. Ndiye popeza kuti adasowa chomubwezera ngongoleyo, mbuya wake uja adalamula kuti angulitse wantchitoyo pamodzi ndi mkazi wake ndi ana ake ndi zake zonse kuti ngongole ija ibwezedwe. Apo wantchito uja adagwadira nati, pepani ndikupemphani, lezereni mtima, ndizakubwezerani. Mbuya wake uja anamumveradi chifundo, ndipo adamukhululukira ngongole ija namulola kuti apite. Koma pamene wantchitoyo ankatuluka, adakumana ndi mmodzi mwa antchito anzake, yemwe ujanso adamkongoza ndalama zochepa. Adamgwira pakhosi mwa ukali namuwuza kuti bweza ngongole yako ija. Apo wantchito anzake uja anazigwetsa pansi kumapazi nati, pepani ndikupemphani, lezereni mtima, ndizakubwezerani. Koma iye anakana, nakamponyetsa mundende kuti mpaka abweze ndithu ngongole ija. Antchito anzake yena ataona zimenezo adamva chisoni kwambiri. Adapita nkukafotokozera mbuye wawo zonsezi. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namuwuza kuti, wantchito woyipa iwe, ine ndinakukhululukira ngongole yonse ija pamene iwe unandidandaulira. Kodi sukadayenera kuti iwenso unchitire chifundo wantchito mnzako monga ine ndinakuchitira iwe chifundo? Motero mbuye wakeyo anapsa mtima kwambiri, nampereka kuti akamuzunze mpaka atabweza ngongole yonse ija. Inunso tu Atate yanga akumwamba adzakuchitani zomwezo aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. Mthenga wa Ambuye. Abale yanga okondeka, kukoma kwa mawu a Mulungu nkuti tsiku lililonse pamene tikuwawerenga samakhala chimozimozi ngati tiyamvetsera mawuwo. Tiyeni tiyang'ane pang'ono, tiyang'ane za ntchito amenewa. Mwamwayi kukhala pa ntchito, chokhala pa ntchito kuti iweyo mwezi ukatha ndikumalandira ndi madalitso ochuluka. Anthu ena akanapeza mwayi wongopeza ntchito ndikumadziwa kuti mwezi uliwonse azilandira, bwenzi pano akukondwa kwambiri. Techo kukhala pa ntchito kali ndi madalitso ochuluka. Koma ngakhale ali madalitso ochuluka sikuti zimakukwanira ndalama zimene umalandira. Kugwira ntchito 30 days ndikuza kupatsa kuti udyenso 30 days kuti izabwere ina simasewera. N'chifukwa chake tikumva kuti ngakhale antchitowa amalandira mwezi ndi mwezi, koma amapezeka kuti akukayambanso ngongole. Kutenga ngongole sikulakwa ya, koma uyenera kuyitenga moyang'anira kuti iweyo mene uliri kodi ungathe kukwanitsa kubweza kapena ayi.
salary amalandira ndalama pa mwezi, sapano inavuta inali ndalama yokabwereka kwa munthu wina. Ndiye tikumva kuti mkulu amene anali wa ndalama zake anabwereketsa kwa munthu amene amadziwa kuti uyo azatibwezera. Zodabwitsa ndizo. Ukatenga ndalama yaweni ndipo ndalama iyi ukufuna kukagwiritsa ntchito kuti ikagwira ntchito ite, zizakuvuta kuti ubweze. N'chifukwa chake anthu amene amadziwa amati osabwereka ndalama kuti ukangoyigwiritsa ntchito, koma uitenge ndalama kuti ikapange ntchito yopanga ndalama zina. Nkhani ili apa ndi ya bwana ndi wantchito wake. Wantchito wapita wakalowa, bwana ine sindingathe kubweza, ndi anati sindifunanso kulimbana nawo. Simwalepera inuyo ndikuyikani pa malonda. Ndipo mosakayika amachaja kuti mene ukuonekera iwe ndikoza kugulitsa 500,000. Akazi anu aja mene akuonekerera ayi akuoneka kuti angaite malonda ndikoza kwayikayo pa 1 million. Ana ndi amati kukayangana kamwana kanzeru, kuyangana kamwana kena, otero akatabereke ana amakalaso anzeru aja kukayangana kuti ana wati ayika ma 700. Iniyo ndakuyika pa 500, koma ana anu ndi akazanu uyo 1 million, uyo 700. Ndiye posachedwa apa kubwera anthu. Iniyo muzikagwira ntchito ya ukapolo, iwo akhala bwana anu. Ndiye akuti anagwada pepani mundikhululukire chonde ndikubwezerani. Mawu awa sikuti analioona, walephera kubweza ndalama iyo nthawi yonse, ndi akanena kuti ndikubwezerani. Hayi, amangofuna chifundo. Ndipo mwini wake yataona kuti uyu sangathe kubweza, nditaya nthawi, anamuza kuti abasi kuyambira pano musabwezenso zipitani. Iye kuzuka, bwana zikomo kwambiri, zikomo bwana mwandiganizira ine lero ndikanavutika, ana anga akanavutika. Akungotuluka mmoja atera kupeza anzache atakhalakalapo. Anzache onkutheka adazowa kuti iye iwalowa mu ofisi mwa bada. Ndipo mina akupitamu akukamfusa ngongoleji. Akutuluka atera kumona anzache wina anangongoza ndalama ali afu. Akuti sana ndi mkwiyo anachoka nawo moja wopepesa kungofika. Anangofikira pa akazangofika muntu kukugwira pa kosi. Ziwanu kuti zabwino palibe. Ndati anangofika kunkinga pa kosi chiwa chida chilo mjodi. Kungofika ndikugwira kolongo. Ndalama zanga zino. Osayamba kufusa fuso iya, koma kuyamba kungwira kuti ngati azivuta ine ndizingopitiza kufinya kolongole. Ndibwereze ndalama zanga ndipatse. Ndipo mawu amene lero tawerenga kusonyeza kuti mawu amasiyana, akuti yeye anaziponya pansi. Mukakawerenga mawu aja iye anagwada pena manena choncho. Pena nangoti anapepesa, koma uyu manja ali nkosi omkingaja, akuti iye anango kungofewesa maondowa ndukapezeka kuti ali padoti. Bwana mundikhululukire ndikupatsani. Bwana uja sana mgwire uyu pakosi. Hayi. Amalankhulana wina atayima, wina ali pampando. Koma uyu lero iye iwayimirira wangwira pakosi, uyu akupezeka kugwada. Undipatse ndalama zanga. Ngati sondipatsa lero iwo sipado sitisiyana. Chonyansa ndicho. Anampanga mpaka kumuguza, kufika mpaka kukamangisa. Titione anthu awiri wakusiyana kwao. Chabwino wamutenga yeye akupita kukamangisa. Ndiye ukamangisa ndalama yonse abweza. Mawu amene andiopsa kwambiri ndi akumapeto. Inunso Atate yanga akumwamba za kuchitani chimodzimodzi aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wace ndi mtima wonse. Ambuye Yesu safuna kuzungulira kuti kapenanso ena mwa inu amene simuli akulu ampingo inu, ena kapena inu amene simuli agulupa inu, ngati simuchita zimenezo akungonena chuchuchu inunso. Ndipo akati inunso ndikuti chala chikupita kwa aliyense amene akumva mawu ndikunenawo.
kuyambira ndine inunso Mulungu aza kuchitani chimozimozi ngati simukhululukira anzanu. Ndi angati anthu amene ife pamoyo wathu timayenda nawo ulendo wautali, tinanyamula tidakali ku sekondari, tayenda nawo takafika mpaka na ku university, takayamba ntchito mpaka na pano kukomana nawo, sitimafuna kuwakhululukira. Ndi angati ena amene ana mwatsoka andatimenyera mwana wathu, ndipo zitatero tinadana nawo kotero kuti kwina mwanayo ndikukula, ndikukwatiwa, ndikubereka ana anzake 7-10. Ifebyo kumangosunga mangawa, uyu anandimenyera mwana wanga. Lero Ambuye Yesu akuti inunso Atate yanga akumwamba aza kuchitani chimozimozi ngati simukhululukira ndi amangawa anu. Dziko lapansi likanakhala lokoma, tikanakhala kuti anthu petimata kukhalirana mwa ubale. Umadabwa mpingo uwu, umadana ndi mpingo uwu, kumene uyamayambisa mpingo uyu kunalibe, koma kungomva kuti awana mapembeza chipembezo chakuti kudana naye. Amene ndi ndani wanga anakulakwira chani. Ngati iwe umapemphera kwa Mulungu yemweyo, uyamapemphera kwa Mulungu yemweyo, ndipo Mulungu yo ndi mmodzi, amamva za iwe, amamvaso za uyu. So chopsera mtima nja tiyapemphe makolo. Kholo lili ndi udindo wodzala mbewu yabwino mwana amene sana kule bwino mmanja mwa kholo wake, kulikonse kumene apite adzakhala vuto. Nchifukwa chake mundilole pauno ndibwerere mbuyo, Mulungu ndi nzeru zake zozama anaziwa kuti mwana Yesu kuti akule bwino anaenda kukhala ndi abambo ake pafupi, abambo ake omulera kuti mwanaye akule bwino, akhale balanced, akhale nditu kuti akule bwino, panaenda kupezeke Yosefu. Ndipo popanda Yosefu, Ambuye Yesu sakanalumikizidwa ku fuko la Davide, chifukwa amene anali connected, amene ali ndi linki ya Davide mfumu analitu Yosefu, osati amayi Mariya. Chicho Yosefu anali ndi udindo womutenga mwanaye kumuyika mu line ya chipulumutso cha Mulungu. Ngati Mulungu anavomera kuti Yesu akule ndi abambo ake ndi amayi ake, chinthu chimene chimandivuta kwambiri kuchimvetsa kwa ine kuti anthu anakwatirana bwinobwino. Mwamwayi Mulungu ndikuadalitsa ndi wana, ndipo ana ali choncho, ivuto limabwera nthawi ina iliyonse, amayi ndi abambo ayambana. Ndikuvomera kusiyana ukwati, tsogolo la ana ndikusokonekera. Ana amangofika kwa abambo wao kuti adadi tikusowa school fees, kapena amayi ndikuti ana watu akupita ku school mawa ndiye tate tilongosole za transport zao. Lero ayenera kuyamba kuganiza kawiri, kodi ndikakafika ndikapeza amayi anga achiwiri acha, ndipo kodi amandiyang'ana bwanji? Kukafika kumulandira kokako mwabwera iye, mufuna muzibwerera ku skulu iye kodi maziwa kuti amayi yako ndi abambo ako kwati unatha iye abale yanga ndi chimo liti limene mayi angachite limene bambo sangate kukololoka? Ndi liti? Ine sikulipeza. Ngati numalipeza chabwino inuyo malipeza. Kuti ayi chifanya kuti ndinapeza akwenda ndi akuti, akwenda ndi akuti chabwino iye analako amaenda ndi akuti, kuti aende ndino. Siti kunena kuti abambo azienda zawo za usiru, amayi azienda zawo za usiru, koma zinthu zikachitika iye tiyende tizipezere mankhwala abwino, timtenge Mulungu tumuyike pakati. Niye tifunsane kuti kodi Mulungu mwini wachaka na imapo, ine ndayima pano akazangali apa, ine ndikanamuuza Mulungu kuti awa ndiwo chimwa kuposa ine? Osateka. Andi anthu amene wakamate, sikuti akamatesa ukwati kuti autesa ukwati ndiye kuti akakhala okhulupirika. Ayi, ngakhala atengane ndi mkazi uyo azikamusiya somwe mpaka limana ndi akazi ena. Abale yanga,
palibe chimo limene ife Ambuye Yesu pa mtanda anatikhululukira machimo athu onse, anawatenga machimo athu. Ndipo ngati anawatenga, ife chokuti tizisunga machimo mpaka chifukwa chake. Lero tiphunzire kuchokera m'mawu amene tawerengawo, kuziwa kukhululukira anzathu amene atilakwira. Tipemphe Mulungu kuti pakati pathu mawu aja ndi abwereze sonena kuti inunso Atate anga akumwamba azakuchitani zomwezo aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.